Allez donc parler à ceux qui se lèvent, car moi maintenant, je ne vivrai que la nuit. À ce soir. Je voudrais que tout s'arrêtât là, du temps compté des hommes. Je voudrais que cette vie s'en aille comme la mer s'en va là-bas, sur les épaules dénudées de ces rochers en robe de soirée. Rien qu'un moment, rien qu'un temps, juste le temps de leur laver le sel et de leur prendre ces néons sur la place très haut. Ces néons de notre vie de mécanique à 10 000%, à tout ce que tu peux inventer pour leur faire la main et leur couper les plombs et les mettre dans l'ombre de notre amour en cas de besoin. Je voudrais être l'évangile de la nuit et de l'ennui. En ces temps des Pershing, dans la province de Moscou. En ces temps des signaux, je n'ai qu'à vous faire signe, et vous n'en saurez rien, car vous mourrez des signes. En ces temps de mathématiques supérieures, vous n'avez plus la mer, vous n'avez plus les grands oiseaux, vous n'avez plus les bonnes tempêtes qui mettaient de la musique dans les cheminées, vous n'avez plus vos beaux amants qui inscrivaient l'amour dans les cris de la nuit. En ces temps de catalepsie, vous n'avez plus que cette parole qui vous est dictée du fond des esclavages, des rotatives, des antennes, des hauts fourneaux, des records, quels qu'ils soient, et 21 mecs d'outre saison, d'outre là-bas, et de la nuit des temps, en déversés de vinaigre et d'épines de raisins glacés. Il vous dit que le temps était venu d'une mise en question de vos morales essoufflées. Il vous dit que ce temps dont on a tant parlé, que cet enfer que vous portiez en vous comme un nœud de vipère, n'était qu'un paradis honteux et qu'un enfer policier. Il vous dit que les morales ne s'habilleraient plus en confection, mais selon des schémas de fantaisie et de libre service. Il vous dit que l'amour n'était plus à réinventer mes affaires, que l'argent n'était plus à gagner mais à prendre, que la maladie n'était plus à dorloter mais à surprendre dans ses moindres détails. Il vous dit que les chemins de glace valent parfois les routes fleuries, les printemps dirigés, chaque fin de semaine, chaque jour férié, chaque minute déclarée sur la feuille des loisirs, chaque seconde retirée à votre entendement. En ces temps des Pershing, dans la province de Moscou. En ces temps de la réalité objective et misérable, en ces temps du dépit inscrit dans les magazines, dans les yeux, dans les partis pris, dans les oracles de radio, et 21 mecs en cotte bleue qui portaient avec lui les miracles du blond, de la bielle, des freins à disque, lisant la Bible du chagrin. Il en avait noté l'inexprimé, le non-dit, l'informulé, les cheveux de l'horreur quand souffle le vent des complaisances, les sourires du mouton sous la couverture fidèle, les parler du tureau des premiers hommes titubants, les larmes du bois dans les plaines de Beauce, l'orgueil du sang qui se verglace dans les rigoles de la Villette, qui se souviennent et qui s'inventent des artères. En ces temps, les Pershing dans la province de Moscou. Les chevaux ne mangeaient plus d'avoine, pas de sac à leur gueule d'acier, aucun piaffement, simplement le roulis d'une amicale suspension et qui ronronnait à l'arrêt du relais. Et foutez-moi 20 litres, monsieur l'aubergiste, les chevaux parlaient mal, ils ne hélissaient plus. Et 21 mecs en simili pour leur mettre des couvertures en antigel, car ils gelaient très dur en ces temps des Pershing dans la province de Moscou. C'était l'hiver des grands hivers et du nord des neurones, a long time ago. Comme aurait dit Homère avec l'accent requin. Et 21 mecs d'outre là-bas, d'outre saison et de la nuit des temps qui t'étendit les bras. Qui te tendit
les bras. Une robe de cuir comme un fuseau qu'aurait du chien sans le faire exprès. Et dedans comme un matelot, une fille qui tangue un air anglais. C'est extra. Un maudit blues qui chante la nuit, comme un satin de blonde mariée. Et dans le port de cette nuit, une fille qui tangue et vient mouiller. C'est extra. C'est extra. C'est extra. C'est extra. Des cheveux qui tombent comme le soir, et de la musique au bas des reins, ce jazz qui jazz dans le noir, et ce mal qui nous fait du bien. C'est extra. Ces mains qui jouent de l'arc-en-ciel sur la guitare de la vie, et puis ces cris qui montent au ciel comme une cigarette qui brille. C'est extra. C'est extra. C'est extra. C'est extra. Ces bas qui tiennent au perché comme les cordes d'un violon, et cette chair que vient troubler l'archer qui coule ma chanson. C'est extra. Et sous le voile à peine clos, cette touffe de noir Jésus qui ruisselle dans son berceau comme un nageur qu'on n'attend plus. C'est extra. C'est extra. C'est extra. C'est extra. Une robe de cuir comme un oubli qu'aurait du chien sans le faire exprès. Et dedans comme un matin gris, une fille qui tangue et qui se tait. C'est extra. Les mots du blues qui s'en balancent, cet ampli qui ne veut plus rien dire. Et dans la musique du silence, une fille qui tangue et vient mourir. C'est extra. C'est extra. C'est extra. C'est extra. La zonana, c'est dans la voix et dans le geste. La zonana, c'est zonana avec un zeste. La zonana. Quand t'as la jupe à ras le bonbon, la zonana, c'est pas compliqué mais c'est bon. La zonana, que ça vous mate ou que ça vous touche, la zonana, c'est le courant au fond de la bouche, la zonana. Et quand ça vous refile une galoche, la zonana, toujours complet dans ton cinoche. La zonana, c'est dans la taille et dans le faste, la zonana. C'est zonana et puis c'est batte, la zonana. Quand t'as chômé devant son cul, la zonana, les chômeurs s'incorporent les rues. La zonana, que ça se traîne ou que ça se trimballe, la zonana.
Au 7e ciel, tu fais tes mal, la Zonana. Et tu lui redemandes un ticket, la Zonana, pour t'emballer au bout du quai. La Zonana, c'est du jasmin sous une guenille, la Zonana, du cousu humain en espadrille, la Zonana. C'est une prison dans sa Bastille, la Zonana, c'est du vison au haut des quilles. La Zonana, quand ça t'emballe au bout de la rue, la Zonana, ça te fait marron et ça te lâche plus, la Zonana. Quand ça devient lire au fond du page, la Zonana, t'as même plus le temps de tourner les pages. La Zonana, c'est des baisers, c'est des caresses, la Zonana, à défoncer le tiroir caisse, la Zonana, c'est de la panthère qu'on serre en tasse, la Zonana, faut laisser faire et puis ça passe. La Zonana, c'est comme un ange qu'aurait pas d'aile, la Zonana, c'est un jouet au bout d'une ficelle, la Zonana, c'est un chagrin qui va tout nu, la Zonana, c'est un cri perdu dans la rue, la Zonana, c'est dans la voix et dans le geste, la Zonana, c'est Zonana avec un zeste, la Zonana, quand elle a lâché par le bonbon, la Zonana, c'est pas que c'est gagné mais c'est bon. Je n'écris pas comme De Gaulle ou comme Perse. Je cause et je gueule comme un chien. Je suis un chien. La poésie contemporaine ne chante plus, elle rampe. Elle a cependant le privilège de la distinction. Elle ne fréquente pas les mots malfamés, elle les ignore. On ne prend les mots qu'avec des gants. À menstruel, on préfère périodique. Et l'on va répétant qu'il est des termes médicaux qui ne doivent pas sortir des laboratoires et du codex. Le snobisme scolaire qui consiste en poésie à n'employer que certains mots déterminés, à la privée de certains autres, qu'ils soient techniques, médicaux, populaires ou argotiques, me fait penser au prestige du rince-doigt et du baise-main. Ce n'est pas le rince-doigt qui fait les mains propres, ni le baise-main qui fait la tendresse. Ce n'est pas le mot qui fait la poésie, mais la poésie qui illustre le mot. Les écrivains qui ont recours à leurs doigts pour savoir s'ils ont leur compte de pied ne sont pas des poètes, ce sont des dactylographes. Le poète d'aujourd'hui doit être d'une caste, d'un parti ou du tout Paris. Le poète qui ne se soumet pas est un homme mutilé. La poésie est une clameur, elle doit être entendue comme la musique. Toute poésie destinée à n'être que lue et enfermée dans sa typographie n'est pas finie. Elle ne prend son sexe qu'avec la corde vocale, tout comme le violon prend le sien avec l'archet qui le touche. L'embrigadement est un signe des temps, de notre temps.
Les hommes qui penseront ont les idées courbes. Les sociétés littéraires, c'est encore la société. La pensée mise en commun est une pensée commune. Mozart est mort seul, accompagné à la fosse commune par un chien et un fantôme. Renoir avait les doigts crochus de rhumatisme. Ravel avait dans la tête une tumeur qui lui suça d'un coup toute sa musique. Beethoven était sourd, il fallut quêter pour enterrer Béla Bartok. Rutebeuf avait faim, Villon volait pour manger, tout le monde s'en fout. L'art n'est pas un bureau d'anthropométrie. La lumière ne se fait que sur les tombes. Nous vivons une époque épique, nous n'avons plus rien d'épique. La musique se vend comme le savon à barbe. Pour que le désespoir même se vende, il ne reste qu'à trouver la formule. Tout est prêt, les capitaux, la publicité, la clientèle. Qui donc inventera le désespoir ? Avec nos magnétophones qui se souviennent de ces voix qui se sentuent, avec nos âmes en rade au milieu des rues, nous sommes au bord du vide, ficelés dans nos paquets de viande, à regarder passer les révolutions. N'oubliez jamais que ce qu'il y a d'encombrant dans la morale, ce que c'est toujours la morale des autres. Les plus beaux chants sont des chants de revendication. Le verre doit faire l'amour dans la tête des populations. À l'école de la poésie, on n'apprend pas, on se bat. Cigarette sans cravate, qu'on fume à l'aube démocrate, et le remords des coups de jatte, avec la peur qui tend la patte. Le ministère de ce prêtre et la pitié à la fenêtre, et le client qui ne peut être ni Dieu ni maître. Le fardeau blême qu'on emballe comme un paquet vers les étoiles qui tombe froide sur la dalle, et cette rose sans pétales. Cet avocat à la serviette, cette aube qui met la voilette pour des larmes qui n'ont peut-être ni Dieu ni maître. Ces bois que l'on dit de justice et qui poussent dans les supplices, et pour meubler le sacrifice avec le sapin de service. Cette procédure qui guette ce que la société rejette sous prétexte qu'ils n'ont peut-être ni Dieu ni maître. Cette parole d'évangile qui fait plier les imbéciles et qui met dans l'horreur civile de la noblesse et puis du style. Ce cri qui n'a pas la rosette, cette parole de prophète, je la revendique et vous souhaite. Ni Dieu, ni maître.
Pour ce rythme inférieur dont informe la mort, pour ce chagrin du temps en 625 lignes, pour le bateau tranquille et qui se meurt de port, pour ce mouchoir à qui tes larmes font des signes, pour le cheval enfant qui n'ira pas bien loin, pour le mouton gracieux, le couteau dans le rouge, pour l'oiseau descendu qui te tient par la main, pour l'homme désarmé dans vos larmes qui bougent. Pour tes jeunes années à mourir chaque jour, pour tes vieilles années à compter chaque année, pour les feux de la nuit qui enflamment l'amour, pour l'orgue de ta voix dans ta voix en allée, pour la perforation qui fait l'ordinateur, et pour l'ordinateur qui ordonne ton âme, pour le percussionniste attentif à ton cœur, pour son inattention au bout du cardiogramme, pour l'enfant que tu portes au fond de l'autobus, pour la nuit adultère où tu mets à la voile, pour cet amant passeur qui ne passera plus, pour la passion des araignées au fond des toiles, pour l'aigle que tu cours sur le dos de ton jeans, pour le loup qui se croit sur les yeux de quelqu'un, pour le présent passé à l'imparfait du spleen, pour le lièvre qui passe à la Formule 1, pour le chic d'une courbe où tu crois t'évader, pour le chiffre évadé de la calculatrice, pour le regard du chien qui veut te pardonner, te pardonner. Pour la Légion d'honneur qui sort de ta matrice.
pour le salaire obscène qu'on ne peut pas montrer, pour la haine montant du fond de l'habitude, pour ce siècle imprudent aux trois quarts éventés, pour ces milliards de cons qui font la solitude, pour tout ça, le silence.